Percusión y auscultación en caninos. La percusión y la auscultación son los medios a través de los cuales se podrá desarrollar un previo diagnóstico adecuado. Las áreas de percusión y auscultación del sistema respiratorio comprenden el espacio que se forma con una línea dorsal, que es paralela a la columna, una línea craneal, borde caudal de la escápula, una línea ventral, uniones condrocostales, una línea caudal, diagonal al 12º espacio intercostal a la altura del ilion, 11º espacio intercostal a la altura del isquion y 6º espacio intercostal a la altura de las uniones condrocostales. La percusión es dígito y digital. Consiste en apoyar todo el dedo medio en el espacio intercostal, percutiendo con el dedo medio de la otra mano, emitiendo un sonido del cual se puede clasificar como normal, que es conocido como claro pulmonar, anormales, que pueden ser timpánicos, que indica presencia de aire en el espacio pleural llamado neumotórax, submate, que indicaría presencia de masas, quistes, accesos y efusiones en el espacio pleural, que pueden ser por acumulación de sangre llamado hemotórax, acumulación de linfa llamado quilotórax, acumulación de lípidos llamado hidrotórax y acumulación de pus llamado piotórax. Para la auscultación se considera el área limitada anteriormente y salida de la tráquea. La técnica de auscultar requiere una habitación en completo silencio, un estetoscopio y que el paciente esté preferentemente de pie o sentado, siempre con el hocico cerrado. Los sonidos normales son laringotraqueal, siendo un ruido limpio en la tráquea durante inspiración y expiración, murmullo vesicular, que es de baja intensidad, correspondiente a la distensión de los alvéolos por la entrada de aire, siendo normal en tórax durante la inspiración. Los sonidos anormales son estridor de tráquea por obstrucción del lumen, estertor seco, que puede ser roncus en grandes bronquios, sibilantes en pequeños bronquios, estertor húmedo, el cual es un sonido turbulento cuando hay secreciones, escuchándose en inspiración y expiración. Crépitos, que son de origen alveolar cuando existen secreciones, siendo ruidos discontinuos, encontrando crépito fino al final de la inspiración con neumonía. Ruido pleural, durante toda la inspiración y expiración con pleuritis o derrames pleurales.